No, chini takhuk media no hambai. Tini 16 February 2023, Brihaspatibar. Tini chwng aswk sal kolokma naising tongmani je 2023 o Bidhan Sabha election. O election tini joratwi chini 47 Ambassa ST Assembly Constituency ni bisingo tabuk joratwi free and fair election choli tongo. Ang puilano jara prosasonik borokno Arokha doptor, nini police force, tei jotono no jara adhikarik, officers, polling officers theke suru khai jotono no ani kha kuphur bai chibai tei ani hamjakma yapharo. Borokni chwngno help khaimani bisingtwi tabuk prai 2ta bajikha, 1:45, free and fair no election choli tongo. Tei ang o 47 26 booth nong center o tabuk no vote ridrop. Oro asa khlaio ang prai 13 14 ta polling station o guri berai naikha. Bishesh bhabe chini ADC elaka o prai 80% chini asa biswas Tipra Motha no vote khlainai. Ani o 47 26 booth nong center o Donsora SB school, oro bo 80% no vote khlainai. Oro total tongo 907, aro tabuk jora twi casting wngkha prai 682 ta. Ani soho 682 ta vote khlaikha, tai kisu moddhe no mobo free and fair khe cholinai. Jonogon jara naising tongmani o 16 tarik o vote no, tini o 16 tarik belai kheno sal kaham mankha. Mono taklaini chini o Tripura state o, o rajyo o kaisa sorkar kwtal mannai. Chini Sri Sri Maharaja Pradyut Kishore netritwe sorkar phainai, abo nichit. Chini 47 Ambassa o joto jagao no ang berai naikha, prai 13 14 ta polling station o. Abo belai kheno kaham, chini asa biswas tongo. Protikti polling station o 60, 70%, 80%, komeno 60% chini vote khlainai. Tei srapsa bisingo no ang teisa ayang thangnai Khogendro, tei nini Kumardon ayang rogo tabuk thanai. Abono ang lukurokno bo ang kwchanani muchungo, norok peacefully vote rilaidi, norok khatung khajagwi vote rilaidi. Imo chini kaisa sal kwtal mannai, chwng yokjakma sal wngnai, chini asa biswas tongo, chini Tipra Mothano 2023 2 tarik March o chwng bijoy wngnai. Tei bishesh bhabe ang o 47 Ambassa o je bwtainai chini Maharaj ni wngwi, chini Sri Chittaranjan Debbarma abo to 100% no kwplai wngnai. Moni bade bo sara Tripura o no chwng 42 ta je seat riman jaga o chwng 32 hoite 33 ta seat twi chwng ekok sorkar gothon khainai.